neza none nongeye kubaha ikaze kuri YouTube channel yacu dukomeza turebera hamwe uburyo dushobora kwitegura neza ikizamini cyo kuvuga cyo kuri GOET kwifashishije amatopike abazwaho cyane. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe topic ijyanye na Ausbildung cyangwa se imenyerezwa, yego dore ko abantu benshi baba bashaka certificate ya B1 bifuza kuza mu Budage gukora ikintu cyitwa Ausbildung. Das Thema meiner Präsentation ist Ausbildung. Ubwo niko utangira. Ni ukuvuga ngo insanganyamatsiko ya presentation yanjye yitwa Ausbildung. Was ist eigentlich eine Ausbildung? Ibi nibyo ushobora kuvuga cyangwa se ntubivuge, byo ntabwo ari itegeko. Uyu nguyu yatangiye asobanura Ausbildung ni iki. Nach der Schule kann man eine Ausbildung machen. Ni ukuvuga ngo nyuma y'ishuri cyangwa se ubwo kurangiza segonderi umuntu ashobora gukora Ausbildung. Ausbildung bedeutet einen Beruf zu lernen. Ausbildung bisobanuye kwiga umwuga. Dabei kann man in einer Berufsschule die Theorie und in einem Betrieb die praktische Arbeit lernen. Ni ukuvuga ngo umuntu ashobora kwiga teori ku cyitwa Berufsschule, ni ishuri nyine abantu babigiramo umwuga, hanyuma akiga pratique cyangwa se ubumenyi ngiro akabwigira hehe, akabwigira muri company. Es dauert meistens zwischen 2 und 3 Jahre. Ni ukuvuga ngo iyi Ausbildung yego imara hagati y'imyaka 2 n'3. Zum Beispiel wenn man eine Bäcker sein möchte, muss man eine Ausbildung machen, dann kann man als Bäcker arbeiten. Ni ukuvuga ngo nimba umuntu ashaka gukora nk'umuntu wotsa ibintu biva mu ifarini, yego umuntu ukora muri bakery, yego nimba ashaka gukora rero nk'umubeka agomba gukora Ausbildung, yego hanyuma akaba yakora nyine nk'umubeka. Jetzt geht es meine persönliche Erfahrung. Yego ubu none tugiye kurebera hamwe icyitwa Erfahrung yanjye. Ubwo ni wowe uri kubabwira. Ich habe keine Erfahrung, nta Erfahrung mfite. Aber meine Freund ist Mechaniker. Ariko inshuti yanjye ni ikintu mu mekanisiye. Hat bei seinem Vater gelernt. We yize ni se wamwigishije. Jetzt würde ich gerne über die Situation im Iran sprechen. Ni ukuvuga ngo ubu ngubu ndifuza kuvuga kuri situation iwacu muri Iran. Yego urumva ko uyu muntu ahangaha ni ikintu cy'ingenzi cyo kumenya. Bashobora kuguha topic udafiteho Erfahrung cyangwa se nta experience ifiteho. Ushobora kwepoza nk'umuntu w'inshuti yawe uyikora, yego ukavuga uburyo byagenze. Yego nta mpamvu rwose yo kwikomplika. Nk'uyu nguyu yavuze ko afite inshuti yiwe yize mechanica, yego ni Ausbildung yakoze, hanyuma yabyigiye kuri se. Yego ni ukuvuga ngo ni se wamwigishije, ntabwo yiriwe ajya ku ishuri yo nguyu. Yego turebere rero hamwe kuri situation yo muri Iran. Im Iran gibt es keine Ausbildung. Muri Iran nta Ausbildung ihaba, ni kimwe no mu Rwanda ntayo tugira. Es gibt etwas, es ist ähnlich, ariko hari ibimeze kimwe, hari ibijya kumera kimwe. Aber sie dauern 3 bis 6 Monate und da lernt man zum Beispiel backen, Auto reparieren und so weiter. Ni ukuvuga ngo hari ibimeze kimwe bimara amezi 3 kugera kuri 6. Aho ngaho umuntu ahigira urugero kubakinga, yego Auto reparieren no gusana amamodoka, ubwo ni nk'ubukanishi cyo twita mu karishi mu Kinyarwanda, ariko gusana amamodoka und so weiter n'ibindi byinshi. Das nennt man im Iran, iki ni Ikinya-Iran, yego ariko muri Iran babyita Fachhelfer. Ni ukuvuga ngo muri Iran ho babyita Fachhelfer. Nun erwähne ich einige Vor- und Nachteile. Ubu ngubu ngiye kuvuga kuki ku byiza n'ibibi. Einige Vor- und Nachteile. Vorteile. Die Leute können schnell Beruf lernen. Abantu bashobora kwiga byihuse iki umwuga. Sie können die Arbeiten, yego sie können die Arbeiten nach kurzer Zeit beginnen. Ni ukuvuga ngo bashobora gutangira imirimo nyuma y'igihe gitoya, nach kurzer Zeit. Yego während der Ausbildung verdient man schon Geld. Yego mu gihe umuntu ari gukora uyu mwuga
cyangwa se ari kwiga uyu mwuga aba yinjiza n'amafaranga. Yego rwose. Die Finanzierung ist einfacher. Ni ukuvuga ngo ubushobozi bwo mu mafaranga buba bworoshye. Yego. Ni ukuvuga ngo buroroshye. Die Finanzierung ist einfacher. Ni ukuvuga ngo biroroshye kubona nyine ku mafaranga. Eine Ausbildung ist praktisch orientiert und näher am echten Leben. Ni ukuvuga ngo Ausbildung ni ukuvuga ngo ipanze neza. Ausbildung ni ikintu kiba gipanze neza kandi biroroshye ko umuntu ahita agira ubuzima bwiza. Näher, yego, ubuzima bwiza buba buri hafi cyane rwose ku muntu akoze Ausbildung. Yego, kubera ko binamara igihe gitoya. Yego. Nachteil. None tujye kurebera hamwe ibibi bya Ausbildung. Ohne Ausbildung findet man schlechter eine Arbeit. Nibyo rwose. Ni ukuvuga ngo umuntu atarakoze Ausbildung kubona akazi biba bigoranye. Und verdient oft weniger Geld. Yego, kandi rwose mu gihe umuntu atarakoze Ausbildung abakora nk'umuyede muri kampani runaka nta mafaranga menshi aba yinjiza. Die Karriereaussichten bei einer Ausbildung sind in der Regel begrenzt. Yego, nibyo rwose. Ni ukuvuga ngo hari ibintu ushobora kwiga ntubibonera Ausbildung. Ni ukuvuga ngo rero amakariyeri ari limite ku bantu bashaka gukora Ausbildung. Hari ibyo utakorera Ausbildung. Yego. Meine Meinung. Ni ukuvuga ngo icyo mbitekerezaho ubwo ndi gusoza. Ni ukuvuga ngo none ngiye kuvuga nsoza. Meine Meinung nach ist gut, dass die Ausbildung gibt. Ni ukuvuga ngo icyo ngewe mbona ari byiza ko Ausbildung iriho. Manche Leute haben keine Lust auf ein langes Studium. Nibyo rwose. Abantu benshi ntago baba bashaka kwiga amashuri amara igihe kirekire. Sie wollen ganz schnell mit der Arbeit anfangen. Nibyo rwose. Baba bifuza gutangira akazi mu buryo bwihuse. Geld verdienen, bakinjiza amafaranga. Yego, kandi nabwo mu buryo bwihuse. Eine Familie haben, kugira umuryango. Und das ist gut für die Leute. Yego, ibyo rwose ni byiza ku bantu. Das war meine Präsentation. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Iyo yari presentation yanjye. Mwakoze kuntega amatwi. Ahangaha urabona ko mu by'ukuri presentation yawe uyisoje neza cyane rwose. Ahangaha icyo ugomba kwitondera hano nta birimo. Iyo umaze gupresenta, yego, iyo umaze gupresenta kuri topic yawe, hari undi muntu muba muri kumwe muri presentation nawe uri gukora ikizamini akubaza kuri presentation yawe kugira ngo bumve nimba uwo muntu yakurikiye. Cyo ni cyambere, nawe bamuha amanota iyo abajije ikibazo cyiza kuri iyo topic wari kuvugaho. Kandi nawe iyo usubije neza ikibazo akubajije, nawe uhabwa amanota. Ni ukuvuga ngo rero wowe uri gupresenta ugomba gupresenta neza, kandi nawe uri kumva umuntu uri gukora presentation ugomba kumuteza amatwi ku buryo uza kubona ikibazo ubaza. Ni itegeko kubona ikibazo ubaza rwose. Igihe utabonye ikibazo ubaza uba ubuze amanota. Yego, gusa habakiriye andi mahirwe kubera ko namwe hari ibindi muza gupanga. Yego, etwas gemeinsam planen, ngira ngo murabizi. Nabyo tuzabirebaho ku bantu bari kwitegura ikizamini cya B1. Ndabashimiye cyane. Mukande subscribe hanyuma musangize inshuti zanyu izi video. Ndagira ngo turebere amatopic menshi ashoboka yo kwitegura ikizamini cyo kuvuga. Hanyuma tuzarebera hamwe n'andi yo kwitegura ikizamini cyo kwandika n'icyo kumva, byose tuzabirebera hamwe. Ndabashimiye cyane. Tschüss, auf Wiedersehen.